Silke. Oh, daar heb ik zijn appel, hè. Ik ga nu niet krijgen een appel in. Sorry. Het is wel wat sneu. Dit is een baby. Silke. Faya. Silke Faya. Hey. Nee, wil net meer. Hey. Pierkje. Wurg. Ze krijgt in de bakwest. Is dat leuk? Mag ik die baby net filmen? Hallo. Sanne en Sjerkje.
Ik ga nog verder. Goed zo.